Bokajan Sub Division angkang theripo ni phayeng kora troxiar ni lakhayeng kora Diopani MSC constituency angkang Silonizan Pendanglok Santipur Diopani Mandal Committee sai Hemalong kangthum karne sai dengpon pangso kangthum karne sai ke deng hut Congress structure song pen kachi toidun MP candidate Joyram Engleng aphan ke ong dunga radatum bite armu bachi jengpon si ning arong pen kangthum karne sai dengpon Langdam lo bulute kidam tang Congress structure song atum kachari pom ahut abange job card pendanglok radatum sung de napura bill sitami pipon bom bonta non abange lahai abar saya matsi rada phan pipon pe da sojok BJP aphan abange rada ning kachi the amat sa velo pusi Joyram Engleng pening jepon Franke rong ru ka sa job card to claim da long ko ja de sa si ja ku da ole pen song long la pen franke no atum da ini di Poland Open kontak long lapen demipi atum talong lapen ini pinang kesedat candu koklo atum tasoi talong lapen lem selong dalam tas sang ong ni nana bangke rada panjang dong tulong lapen mudi ke nengya bangke misan atum pan manela ini ketika lempin income dapur men dapur kalau tiga top punya santu aja punya tiga orang ada orang Article 244 lake Rad Lapen Nilia Mata Kinangji Lasi Bangso Article 244 Kapachunjia Phana Banke Rahul Gandhi Mata Lam Chakchipi Pontanglo Lasi Nili Jong CMP Haidet Lo Pulote Article 244 Banke Pachunbek Puputa Ninje Pon Rada tu me isu kali lo, ni me thangda isu lo, ili kado lidar Rahul Gandhi ningi ada. Niti ya komitmen ni pak lengko. Asi, jangan nampak kemunitum. News Report KATV News.